Rasiven School Mola Rasiven a hian mun ne PhD department tan tuyan mon sem dona motorin tuna mata hian an choi me ka anon threng trap to turanga ya chung ku khattan tin ru pocket book zel tin tupin atlang an awa amamo tan te he in klar na sa to maya hei school mall ania Rasiven School Mall ania chuanin section 1 on chuang khon turning point kan tia sem don poka ka po chuanin an nu turangai te lai tuna po hian tui lo thlen ngak in ning ma so tung kal khom to a bucket te po kam to khop mai kumin zat zong ro tui kan ho khara kan tui tan har te akang ti apam tu ro mu mal to lo awang in PhD department te chuanin hianin nipui lamo na te in motorin an choi tu maya tu mai khan hes lai school mall mona hianin motora tui sem thin kha ania kuminga moza liam no wena hianin motorin tui in sem le don ta ani o maya he hi mon ne sem tu ani le o ni chan a dai don lo na samai sia do tu lam tam to mai sia khu trào khoan ka pai ka liam mai sia lão đại liền hai đó cái này liền cái tặng chế rồi quay thì chen như rồi nó rồi sung ko kata tin ruk zel do thiang ti kan au zat tak nangin tui ma mo na lo na sa me chung ko tin mai tui kan lo tram to ni sia ta anang kal khom tak tak mai chu tui ya min dai don lo wa chu wan chu nen dai jai de zo ka kan chan den den theinan tin tin thun thuk zo king do lai mai la tin tu na hianen sung ko kata tin thun te te in an sem ani Ultima zarin dilai bil tu sei na min bil tu suk maya ni thonne mai ni lai pek na hi em chim maya ni kan la kal ve zela tin thun dan dan kan ti chung ko hianin kanin bayang em ti tu ani itu ikang ngadani nuam riau alu farkat po uyam to tu na chon tero intigang e ro sun tom por hi silawa farkat po hi kan ui to ni tui kan ma mona sa ni ti chu ti siat em em chu lai kan sem na mum school wall atang na tak ka tong te kuin tui tin kum to te kal na nei ni nghe một lời lâu về xuân và chú hay là
little sang ni sem zo to chunin little sang ni to na hi nin sem le me ka e po hi achan ve ve za chu kal to mai thai ani te chunin e anon la kal per bezel bokwa ase dai tura chunin nga ya Ikan local council member te ponan vil ni ti thale